Haray nde juulirde nde sutiɗon ɗo ko nde innete Masjidu Quba. Masjidu Quba ko juulirde nde annduɗon ko nde atta dedeede e nder diina Lislaam, ngam e juulirde ɗe yi'aton ɗen e anna Allah on e fotata e fodde. Ko ɗum waɗi juulirde nden hinde mari spécificité huunde wootere ko Nulaaɗo sallam maaki fii mayre, wonde mana kala salligiiɗo ka mu'un, ma salligi ka juulirde maɓɓe Madina, o ari ɗo o juuli ɗo darɗe ɗiɗi, haray himo fota e arɗo waɗi umra. Haray ko juulirde nden ko ɗo ko yo are tun waɗe ɗo darɗe ɗiɗi, on ti immo o hoota, o toro Allah subhanahu wa taala kala woni ko o faala. Ko nde ɗo wiyetee Masjidu Quba. Haray no anndirɗon non ɗo e ka juulirde Nulaaɗo sallam ka wonno to Madinatul Munawwara, haray no pooɗi seeɗa. Kono Nulaaɗo ɓay ɓe ɓaŋike, ɓe iwi Makka, no anndirɗen non, ɓe jokkuno laawol ngol, ɓe seppuno ɗo ko yaata balɗe 8. Ɗen balɗe 8, ko fanɗi o, ko fanɗi ñande o, ɓe arayno kilo 45. Ko ɗum woni hewtugol maɓɓe Madina, ko ɗum woni ko ɓe ɓaŋori. Si ɓe daro ɓe kumpital inude, ɓay Nulaaɗo sallam ɓe iwi Makka, ɓe seenike Madina, ko Quba ɗo wonno ko ɓe hewtirno. Inuɗen balɗe 8, on balɗe 8, ndaare ɗo hino ɓe waɗi ngol laawol. E so ndaari ɗo, haray no windi ɗo Makka. Eɗon anndi ɓay ɓe faalaama ferugol, ɓe iwno Makka, ɓe ari ka inetee ɗo Jabal Thawr. Jabal Thawr ko ɗo ɓe iwi, hino laawol ngol ɓe jokki ngol. Ɓe ardi ni, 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 ɓe ardi ɗo. Ɓe hewti ɗo, inne ɗo Jam'iyatu, Hamiyatu Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad, ɓe neniraaɓe men ɗo, ko ɓe marno dammun kun. So jentike jannguɓen taariha ɓe yewtay. Hari ɓe mari dammun, dammun kun hari kun alaa ɓira. Nulaaɗo sallam ka arno, ɓe hewti ka maɓɓe, ɓe koɗi ɓe, ɓe muyninno ɗo, e dammol ko waɗanno ɓe ɓira. E ko ɓe nafi kamɓe fof e Abubakar Siddiq jokkuɓe. Ɗo non ɓay heeferɓe ɓe Makka anndi ɓe hiɓe arde laawol Madina, ɓe imminno goɗɗo. Oo ɗo hino mo ɗo, himo inne Suraqata bun Malik, ko neɗɗo mo annduɗon, ko keefeero, marnooɗo doole. Oo ɗo inni wo kanko mbuuñaari ko ɓe waɗno kon fii nanngol Nulaaɗo sallam, ko bee o hendondi mbuuñaari. E o jokkiti Nulaaɗo, o ari haa o hewti ɗo ɗen, o inni himo faala nanngude Nulaaɗo. E tuma o ɓarti Nulaaɗo o, puccu makko ngun iro, o inna Nulaaɗo jooni haray min mi yaafike, mi yiltike. Nulaaɗo weddito tun kadi o fokkita arde, puccu ngun kadi iro, ko non timmi haa timmi laabi tati. O immi, o terti Nulaaɗo, o immi o hooti Makka. O hewti Makka, o inni, "Min kam mi yiltike ɓaawo Nulaaɗo." Après Nulaaɗo ɓe seenori ni haa ɓe hewti ɗo ka inetee ɗo Quba. Hino ɗo non Quba. Quba ɗo e Madina ko ɓuri fanɗude fof haray ko kilo 8. Donc, iɗen waawi ƴettude kilo 8 ma haa kilo 10. Donc, ko ɗo woni nde juulirde nde sutiɗon ɗo, ko nde ɗo juulirde woni ko atta e dideede, atta e maheede kala juulirde ɗe sutiɗon e nder Islam on. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallam ɓe maaki wonde mana kala hewtuɗo Madinatul Munawwara, yo geru haa o salligoo ka suudu makko, maa ɗum o salligoo ka juulirde maɓɓe, o ara o waɗa ɗo darɗe ɗiɗi, haray ɗum no fota o waɗa umra. No inni ɗon non, musidɓe julɓe ndaarooɓe kumpital, jokkee men, kala ka Nulaaɗo sallam rewno Madina ɗo, en waaway rewde mum, ɓannginen seeɗa e mum, e fii ndaarooɓe nokku kala ka woni ɗon. Meɗen salmina on, meɗen toro jokkagol men. En yahay kadi e nokkeeli luttuɗi ɗin, jokkee men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.